Syalom man banta kerina. Syalom senina turang, baik kam si ikut PJJ i bas ingan enda, bage pe kita si ngikuti PJJ i bas rumahta pribadi lepas pribadi. Isapa kami sekali nari kita kerina. Syalom! Mejuah-juah man banta, i bas wari enda, i bas kekelengen Tuhan Dibata, banci denga kita bengket ku bas PJJ-nta i bas berngi enda. Mari dage masuk kita ku bas PJJ-nta, sipuji Tuhan, rende kita i bas KLP-ta nomor 13, Jangan Lelah. Adi banci cinder pe kita, mari alu meriah ukur iundang kami kita kerina. Mari sipuji Tuhan. Ula kita erleja-leja, ula kita erlatih-latih. Uga kekelengen Dibata enggo iberekenNa nandangi kita. E maka, marilah sipuji Ia, sikataken, "Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan." Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Tiada lelah bekerja bersama-Mu, Tuhan, yang selalu mencukupkan akan segalanya. Mari sipuji, kataken, "Jangan lelah." Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Tiada lelah bekerja bersama-Mu, Tuhan, yang selalu mencukupkan akan segalanya. Letakkan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Letakkan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan, ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun. Menjadi siap dibangun. Menjadi siap dibangun. Sekali lagi katakan, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Beri kemuliaan bagi Tuhan kita. E maka ula kita erlatih-latih ndahiken dahin si ibereken Tuhan man banta. Mari tole sipuji Tuhan, OPC ipersilahken kami kam kundul. Mari sipuji Tuhan, ibuat i bas KEE 278, Kudahi Rumah Persembahen. Mari senina turang, sidahi rumah persembahen, segelah kita banci jumpa ras Tuhan. Sebab sieteh maka Dibata ngenca sumbul, sumbul i bas keriahen. Mari. Ope denga kita bengket ku firman Tuhan, mari radu ras kita nehken penyembahenta man Dibata. Sipuji Tuhan, i bas KLP-ta nomor 103. Semuanya karena kemurahan Tuhan. Mari sipuji Tuhan, kemurahan Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bapa si perkuah si dem keleng ate, ikataken kami bujur man baNdu Bapa, ijapken kami keleng ateNdu si nemani kami, si ngarak-ngarak kami, i bas kami ndahiken dahin kami i bas wari enda. Lit kami Tuhan kerina i bas keadaan mejuah-juah. Bapa, i bas paksa berngi enda ate kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami i bas GBKP Runggun Batu Aji enda. Maka mindo kami, Tuhan, iundang kami Kam hadir ku setiap perpulungen jabu-jabu kami. Iundang kami Kam hadir ku rumah kami masing-masing, Tuhan. Sabap ieteh kami, Bapa, adi Kam hadir, lit damai sejahtera, lit perubahen i bas kegeluhen kami, i bas si male jadi si mbaru, Tuhan. E maka i bas kesempaten enda hambaNdu perlengkapindu alu kuasaNdu, Tuhan. Gelah kebenaran firmanNdu pe banci iangkat seh kerina perpulungenNdu, Bapa. E maka man baNdu pe hambaNdu enda erserah, Bapa. Kam si ngajarisa, Bapa. Enda me toto ras pengarapen kami, Tuhan. Reh kami bas gelarNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Senina dingen turang bas kekelengen Tuhan, bahan PJJ-nta i bas berngi si sendah, si enggo aturken i tengah-tengah gerejanta, si nibuat i bas kitab Epesus. Kitab Epesus 2 ayat 8 seh ku bas ayat 10, ibacaken kami man banta kerina. I bas kematen nari ku kegeluhen. Ayat 8, Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Amin. Senina dingen turang bas kekelengen Tuhan, temanta i bas PJJ-nta berngi sendah, e me kap ngerencanaken ras ndahiken. Ngerencanaken ras ndahiken. Bage pe ngelitken ras ngerawat inventaris gereja. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhan, Rasul Paulus nulisken surat enda man perpulungen Epesus, enda lit tujunna situhuna. Atena gelah kerina perpulungen si lit i bas kota Epesus banci min perpulungen e ras-ras ersada guna ersekutu ras Tuhan. I je nandaken la lit perpisahen, la lit pemisahen antara kalak Jahudi, e maka seri kerina enggo i adep-adepen Tuhan. Enda me sada sura-sura Paulus nandangi perpulungen Epesus. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhan, adi sirenungken uga kin situhuna cara nggeluh kalak Kristen. Adi ikataken kalak si erkiniteken man Tuhan Yesus, tentu i bas kiniteken e sesuai ras lagu langkah. E maka adi ikataken me kalak bagi ayat 8 ndai kataken, 28 ndai kataken makana, ayat 8, maka kegeluhen kalak Kristen adi enggo erkiniteken ia man Tuhan Yesus sesuai lagu langkahna ras perbahanenna. Sebab ka megati rusur si terjadi i bas kegeluhen ncerunaken gelar Tuhan. E maka bas ayat 8 ndai katakenna makana, kerina kiniteken si idalokenndu, kiniteken si idatkenndu e, e me sada pemere Dibata. E maka pakekenlah e guna si mehuli. Oke. Adi sirenungken terus pe makana arah kesempaten enda, enda me paksana. Aina kiniteken si bas kita labo labo erkiteken gegeh ras kengasupen kita, labo erkiteken perbahanenta, tapi enda kerina pemere Dibata. Sesuai ras kai si idatken kita i bas kegeluhenta setiap wari. Bas kita ncariken kebutuhenta, bas litna pemeteh, ras litna akalta, ras litna hartanta, ras litna pendahinta. Enda kerina sada hal pemere Dibata, senina dingen turang, sikejapkenlah e sada hal pemere Dibata. Enda me sada nurikenca makana kerna keselamaten pe enda labo arah gegeh ras perbahanenta si mehuli, tapi e kerina erkiteken lias ate Dibata. E maka, bas ayat 9 ikatakenna, labo lit banci kalak si memegahken diri, labo banci kalak sombong. Bage. Adi ayat 9 ngatakenca maka, kerina e arah pemere Dibata, maka labo lit gegeh manusia ngatakenca, "Aku si erbahanca bage." Maka adi sigejapkenlah e senina dingen turang bas kekelengen Tuhan, maka enda kerina hasil pemere Dibata, tentu otomatis kehidupenta, kegeluhenta, enda labo kita banci meganjang rukur. Pasti kita meteruh rukur. Sabap labo kai pe banci sibahan. Labo banci arah perbahanen si mehuli kita beratken keselamaten bage, bage pe kiniteken enda. E maka senina dingen turang, adi kalak Kristen si enggo i bas kiniteken si payo, harus teridah alu lagu langkah ras perbahanen. Bage, alu lagu langkah ras perbahanen. E maka, enda me sada hal si harus sigejapken. Enda me sada hal si harus sieteh, maka uga nai kehidupenta, uga nai kegeluhenta, sope lenga kita nandai Tuhan Yesus, kai pe si nibahan kita, e sesuai ras tuntunan hukum Tuhan, keinginen daging, keinginen daging, keinginen daging, ras sura-sura daging. Tapi enda enggo sidat sada hal, e me kap kiniteken kemalemen ate si reh bas Tuhan. Enda harus pe sipertanggungjawabken senina dingen turang. Pemere secara cuma-cuma enda harus pertanggungjawabken. E maka ikatakenna bas ayat 10, bacaken kami man banta ayat 10. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin si mehuli si enggo leben rencanakenNa gelah sidahiken e. Singet sada hal maka harus kita sadar. Untuk apa aku diciptakan? Untuk apa aku diselamatkan? Situhuna e jadi pengajaran man koreksi dirinta. Tuhan ciptakan kita dan bukan labo hanya untuk sia-sia. Iciptaken Tuhan kita, artina gelah sidahiken dahin si mehuli, si enggo irencanakenNa, irancangkenNa, bahkan ijadikenNa kita. Bage pe, kerehen Tuhan Yesus ku doni enda guna nebusi dosa-dosanta. Enda sada hal si masuken Tuhan, gelahna kita pe banci ngelakoken si mehuli, erberita kerna berita kerna Yesus e. E maka kerna berita-berita si mehuli bage perbahanen-perbahanen si mehuli. Situhuna kal kehidupen kalak Kristen enda seh kal mehergana. E maka mamon labo sisadari. Meherga kal kehidupen kalak Kristen enda. Sisadarilah e. E maka, uga kita banci ngelakoken si mehuli, si mehuli tengah-tengah bangsanta enda, gerejanta, masyarakat. Enda dekatndu dalam sada contoh man kalak si deban bahwa kita kalak si tek man Tuhan Yesus Kristus. Enda banci sikaitken ras uga kerna ngelitken ras ngerawat inventaris gerejanta. Adi situhuna senina dingen turang, adi enggo siangka, sierti uga pemere Dibata e, uga penebusen Tuhan Yesus e man banta, erburak-burak rusur ukurta. Erbahan si mehuli. Uga bas kita banci ngelitken inventaris gerejanta. Tentu gereja GBKP enda, situhuna lit bas Batu Aji enda, tuhu enggo cukup mehuli. Bergerak kena seksi-seksi si lit. Seksi apai pe kita enggo lit bas tengah-tengah gerejanta enda. Tapi kita gundari berbicara masalah inventaris gereja. Uga gerejanta enda situhuna cukup enggo nggalang. Enda iten mbue harus silakuken kita. Apakah adi sirenungken, apakah lit denga nge sura-suranta erbahan si mehuli nandangi tengah-tengah gerejanta enda bage? Mbue inventaris tah gerejanta enda. Aina teliti mungkin sinik 100 item. Kursi, kursi kerina, bunga e piga helai, piga tangkai, sieteh kerina lit terdata kerina bage. Jadi enda ndu perlu rusur si pekena-kena, perlu istilahna, litlah sura-suranta erbahan si mehuli, alat musikta pe enggo lit. Kerinalah bue si enggo situkur kita, tapi enda iajak kita, banci kita ngerawat. Si rawat enda alu litna ukurta erbahan si mehuli nandangi tengah-tengah gerejanta enda. Sada hal, pernah ka ndu gerejanta enda pe, adi program bas tahun gereja enda situhuna, baina tahun-tahun si enggona, si ban ka enda pengepel pembersihan secara massal adina minggu inventaris. Enda langkah si bana kita kan Covid, nanggo misalnya si rencanaken. Tapi enda kan perlu ka sepel dalam setahun sekali, datangkan timna untuk ngepel bersihkenca bage. Jadi endam lit nge sura-suranta, lit nge usur erburak-burak ukurta nandangi rumah Tuhan enda, nandangi kerina inventaris si lit bas tengah-tengah gerejanta enda bage. Tapi kerina e guna kinirsadan. Ketika kita muji Dibata, ketika kita nembah Tuhan, la lit je si banci mencedaken kinitekenta. Adina sada contoh ka ndu, adina keyboardta kari, rempet ka nek nina, sangana ndai kita masuk hadirat. Uka jadi ceda kiniteken. Enda ka ndu perlu si pekena bage. Bage pe sound systemta. Enda ka ndu i je, apakah lit denga usur ukurta? Maka kita selaku ngawan ni perpulungen Tuhan, enda iajak kerina. Lit talenta-talenta bas kam, banci ituangkenndu bas tengah-tengah gerejanta enda bage. Bidang kai pe lo dalih. La sederhana kai pe si lakuken kita untuk rumah Tuhan, untuk inventaris rumah Tuhan enda. Sada pe la sia-sia. Maka bas pusuh ersuruh nari, bas uga enda sada ngatakenca makana, enda me pengataken bujurta erkiteken kita enggo itebus Dibata. Adi sigejapken e, enda ka ndu luar biasa. La kita pang neko-neko, lanai kita perpang main-main, regan siakap rumah Tuhan enda asangken darat dah. Bage me pengangkan Daud situhuna, lebih baik satu hari di rumah Tuhan daripada seribu tempat lain. Maka ketika e sigejapken, e lah menjadi sada pendorong man banta. Uga kita bas dosa si lakon kita, labo tuhuna kita nari layak hadapen Tuhan, tapi enda enggo tebusna, enda me pengataken bujurku man Tuhan. Arus ibereken talenta, arus ibereken dirinta guna banci mekena-kena rumah Tuhan enda. Tentu hal si mehuli. Enda me hal-hal si mehuli, si banci situangken tengah-tengah gereja enda. E me termasuk pelayanan. Senina dingen turang bas kekelengen Tuhan. Aku seh asa gundari lenga tercapai enggo perkotaken pe man Moria. Adi gerejanta depanna, adina tama bunga bonsai enda si ase-ase ganjangna dua, kari tama sada, are tama sada dua. Adi Moria gerejanta enda lit 10 sektor me bage. Tek-teken saya gia kam bandu tukonndu tah 3 juta, enggo tah banci rega-rega 3 juta tah 5 juta ndai. Enggo seh kal jilena jadi taman kiri kanan gerejanta. Pas teroh kaca ban. Jile je kam suruh selfie-selfie pe je sikap kerina. Taman enda menjadi program. Jadi, tamandu bagi sadar kaos, tamandu erkemuhen. Adi lima, 10 sektor kam. Ma lima sektor sekali, lima sektor. Si bandu, si bandu bagi tamanna teroh. Adi banci pagi dah kandu sinin ka bagi orang tamanna si mejile. Ma bagem guna pehuli-huli gerejanta enda senina dingen turang kekelengen Tuhan. Endam si masuk, kai pe banci situangken i tengah-tengah gerejanta enda. Adi inventaris ndai perlu dicuci. Di mana ban tahun enda la kandu lit ka se rencana ukur ko si lengana ka Dibata mungkin. Sura-sura Dibata kerina labo terpaksaken kita. Jadi senina dingen turang kembali ku uga kita ngerespon pemere Dibata ndai. Adi gundari aseta, mumbue, teka ntah pe kerina aseta kerina. Adina lit rejekindu, banci saja ninta. Adi nuci ase pagi piga bulan sekali, enggo aku, lit nge rejekiku. Kira-kira bage. Banci siban bage. Memang adi gundari kita kandu, la, siban kandu si kadeken kerina, gua si, ya, sibereken ku kalak, bereken ku kalak, la situhuna mbue talenta i bas jemaat enda. Mbue talenta. Banci harus dilakuken kai pe bage maksudku. Tapi kita sibuk kita kerina, siban sada aksesna, siban seksina, seh maka bagenda merana. Tapi enda mia senina dingen turang. Maka litlah ukurta guna pekena-kena rumah si badia enda bage pe inventaris gerejanta. Adina Pas bangsa Israel mungkin icucina tembaga kuningen, bersihkenna. Bersih adina reh ku rumah Tuhan tentu untuk ersembah. Enda kandu si mejile. Jadi, em sada respon tanggung jawabta, uga kita enggo ibereken Dibata, pasu-pasu Dibata. Adi sirenungken je pasu-pasu Dibata, yah, lanai terhitung. Sada tanggung jawab man banta e. E maka sirenungkenlah. Kam kita, jabu-jabu bas tengah jabunta. Untuk kai aku iciptaken? Labo untuk erbahan la si mehuli. Aku diciptakan untuk melakukan yang baik. Untuk apa aku diselamatkan? Ma bage. Adi inget e, singet e dak kandu la kita pang main-main. La kita pang neko-neko ras Tuhan enda bage. Maka setiap saat kita memikirken si mehuli, la pernah terberit bas pikirenta si la mehuli. Si mehulina saja la sipikirken. Sabna si maksudken Tuhan gelahna kita, makana kita iselamatkenna. La kena kandu. Ai reh nina Tuhan Yesus, aina langit jadi anak banci, batu-batu pe jadi anak, ma bage. La kandu ngeri e. Batu pe banci kira bana jadi anakna, ai la kita nggit. Ma tersia-sia kal e bage. Maka paksa enda senina dingen turang, siberekenlah, situangkenlah kai si mehuli nandangi rumah Tuhan enda. Si mejilena, siberekenlah si mehulina man Tuhan. Jadi, i bas kesempaten enda, mindo kami man banta, makana aminna pe gia kita pedauh-dauh kerina, aminna pe kita la banci jumpa, tapi bas kiniteken kita tetap ersada. Enda me harapen kami, mari ras kita ertoto. Bapa si perkuah, kataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas kentisik ndai enggo kami erberita kerna kebenaran firmanNdu. Banlah pe Tuhan kata si enggo bage cuping kerina anak-anakNdu, banci iangka ras iertina Bapa. La banci pe idalankenna i bas kegeluhenna setiap wari Bapa. SampatiNdu kami Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina keluarga kami Tuhan. Dame sejahteraNdu lah si ngerajai tengah-tengah jabu, tengah jabu kami kerina. Maler pasu-pasuNdu bagi lau maler Tuhan, gelah malem kal ate kami Bapa. Enda me toto ras pengarapen kami, suak reh kami bas gelarNdu, Yesus Kristus Tuhan kami. Haleluya. Amin. Puji gelar Tuhan, i bas Kata Dibata si enggo banci ibegiken kita i bas berngi si sendah. Marilah, sipakeken Kata Dibata si enggo ibegi kita. Ula terjeng sibegiken, tapi lakokenlah bagi si ngena ate Dibata. Ngerencanaken rikut ras ndahiken bagi si ngena ate Dibata. Sitotoken pendahinta, dahiken pertotonta. Mari sipuji Dibata, sipepulung persembahenta, siangkatken pujin man Dibata i bas Kitab Ende-enden nomor 445, sipepulung me persembahenta. Asa si enggo isikapken kita, asa si enggo itotoken kita, bereken si mehuli man Dibata. Ula rahan-ahan erbahan mehuli. Sipepulung me persembahenta, siendesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur ras pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta. Asa si enggo sipesikap, asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta, kempak Dibata. Mari ras kita ertoto bas dua sapatta ras persembahenta, ertoto kita. Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga. Bapa, i bas paksa enda, ngataken bujur tole kami man bandu, i ja perpulungen jabu-jabu kami enggo banci kerina erdalan alu mehuli. E maka bahanlah Tuhan, arah perpulungen jabu-jabu kami enda, banci kami kerina ngejapken kerna pasu-pasundu maler ku tengah-tengah jabu kami, Bapa. Seh maka iangkas erti kami, maka seh i bas paksa enda Kam tetap masu-masu kegeluhen kami. Pasu-pasundu Mamre tengah-tengah jabu kami, Bapa. Jadikendulah Bapa jadi Mamre si bijaksana, si mbiar man bandu, Tuhan. Gelah kerina Mamre-Mamre pe banci jadi kepala, bage pe jadi imam tengah-tengah jabu kami. Gelah babaina kerina keluarga rembak ras Kam, Tuhan. Bage pe nande kerina i tengah jabu, Tuhan. Kam si masu-masu ia, berekenndu kiniteken si paguh, Bapa. Gelah banci pe ia jadi tiang doa i bas tengah-tengah jabu kami. Bage pe kerina anak-anak kami, Tuhan, Kam si masu-masusa. Aminna pe anak kami i bas paksa genduari lenga banci ras-ras i bas sekolahna, Tuhan. Bagi sada hal, Tuhan, la menghalangi i bas kecerdasen anak-anak kami enda. Enda me harapen kami, Tuhan. Mindo kami, Bapa, gelah kerina jabu-jabu kami banci jadi kalak Kristen si erkemalangen man bandu saja. Bage pe ertoto kami i bas paksa enda, Tuhan, i ja perpulungen, i ja persembahen kami pe enggo pepulung kami, icapken kami enda kerina rehna bas Kam nari, Bapa. Pasu-pasundu dage, gelah banci pe enda mendukung pelayanen i tengah-tengah gereja kami. Bage pe kerina anak-anakndu si nggeluh bagin bas paksa berngi enda, Tuhan, pemusik kami, tim IT, bage pe singer, bage pe soundman, kerinana Bapa, Kam si masu-masusa. Kam dage tetap si membimbing, berekenndu kiniteken si paguh, Bapa, gelah malem kal atena katawari paksa pe, banci ndalani kegeluhna alu erpengarapen man bandu saja. Bage pe ertoto kami nandangi pendeta kami tengah-tengah gereja kami enda, bage pe vikaris kami, Tuhan. Kam tetap si masu-masu anakndu enda, Bapa. Kam dage tetap mereken kiniteken si paguh, berekenndu pe hikmatndu man bana, Bapa. Gelah bas ia ngelayani kerina ngawan perpulungenndu, Tuhan, tetap ia sabar, Tuhan. Tetap ia banci jadi teladan man kami, Bapa. Enda me harapen kami, Tuhan. Bage pe, Bapa, bas paksa enda ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami. Kami letih, Tuhan, kerna situasi ras kondisi bangsa kami. I ja COVID-19 si asa genduari pe, Tuhan, langa berhenti. Sada hal, Bapa, ernalem kami man bandu, Bapa. Mindo kami man bandu, Kam si berat, si mbereken si mehuli nandangi bangsa kami. Pasu-pasundu Bapak Presiden Jokowi ras wakilna Pak Ma'ruf Amin. Kam si mbereken hikmat man bana, Bapa. Ajarindu ia, Tuhan, gelah banci pe ia mbereken kebijaksanaan si adil man bangsa ras negara kami enda. Bage pe, Tuhan, kerina lawan-lawan politikna, Bapa, Kam si erdahin ku bas pusuhna, Kam si ngajari ia, Tuhan, gelah kerina kebijakan pemimpin kami enda pe banci ia bersama-sama bergandengen tangan, Bapa. Bage pe kerina anak-anakndu si erdahin bas pemerintahan, Tuhan, menteri-menteri si erdahin bas pemerintahan, Bapa, Kam si makeken ia secara luar biasa, gelah banci pe ia jadi celadan, jadi contoh, Tuhan, teridah ia kalak Kristen si erkemalangen man bandu saja, Bapa. Bage pe, Tuhan, bas paksa enda ertoto kami man kerina pasien-pasien si enggo terinfeksi virus COVID-19 enda, Bapa. Kam dage si memulihken keadaanna, Tuhan. Kam dage si masu-masu, pulihkenndu ia, Bapa. Pepalemndu ia, Bapa. Bage pe kerina tim medis, Bapa, si la latih-latih ngarak-ngarak kerina pasien enda, Bapa. Kam si mereken gegeh man bana. Kam si nampati ia, Tuhan. Gelah dahin-dahin si lakokenna e, Bapa, e dahin-dahin si mulia, Bapa. Bage pe kerina aparat keamanan kami ras kepolisian, Kam si memimpin ia kerinana, Bapa. Igejapkenna me min, Bapa, dahin enda me sada amanah si harus ipertanggungjawabkenna, Bapa. E maka ertoto kami man bangsa enda, Bapa, Kam si memulihken bangsa kami. Bage pe khusus Kota Batam, Tuhan, Kam si masu-masusa. Damendu nusur ku tengah-tengah Kota Batam enda, Bapa. Enda me toto ras pengharapen kami, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus si enggo ngajari kita ertoto, ninta alu soranta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami ibawa Kam ku bas percoban, tapi ulangilah kami i si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Pasu-pasu. enggo dung, salam kasih persaudaraan. Tuhan memberkati kita. Selamat sore, salam sejahtera bagi kita semua. Terpuji nama Tuhan Yesus di dalam setiap kegiatan kita. Jadi pada sore hari ini, kita melakukan simulasi protokoler ibadah di Gereja GBKP Batu Aji, Batam. Seperti biasa, sebelum ibadah dimulai, setengah jam sebelum ibadah dimulai, jemaat sudah berdatangan untuk datang ke gereja untuk ingin mengikuti ibadah di dalam Gereja GBKP Batu Aji. Ada jemaat yang sudah memenuhi protokol kesehatan datang dari rumah, memakai masker, dan setiba di gerbang diarahkan oleh petugas untuk mencuci tangan sebelum melakukan scanning test untuk pengukuran suhu sebelum memasuki ruangan ibadah. Dan para petugas di gerbang mengatur jarak jemaat yang datang untuk mencuci tangan. Physical distance tetap dijaga untuk menjaga supaya jangan terjadi penularan COVID-19. Setelah jemaat selesai untuk melakukan cuci tangan, maka jemaat tersebut dipersilakan untuk screening test untuk mengukur suhu. Ternyata jemaat ada yang ingin beribadah dengan usia sudah di atas 60 tahun. Dan jemaat yang sudah usia di atas 60 tahun akan diedukasi oleh tugas tim Satgas, tim medis yang ada di GBKP Batu Aji. Ada juga jemaat yang datang ke gereja untuk mengikuti ibadah, tapi dalam kondisi hamil. Dan petugas memberikan penjelasan. Bunda, ibu hamil langa banci isaranken ibadah i gereja. Tapi untuk jelasna, teman kami saja kami akan jelaskan saya. Dan jemaat yang dalam keadaan mengandung atau hamil akan diedukasi oleh petugas yang ada di depan gereja yang sudah disiapkan. Ada juga jemaat yang datang ke gereja dengan tidak memakai masker, tetapi sebelum memasuki gereja, terlebih dahulu diberikan penjelasan oleh petugas yang ada di depan gereja. Sekali nari, adina kam memasuki kawasan gereja, kam menggunakan masker, wajib pakai masker. Jadi enda gunakenndu, enda sebelah darat, enda sebelah bas, janah Petugas juga mengajari bagaimana cara memakai masker yang benar kepada jemaat yang tidak memakai masker. Tutupi dagu. Ditekan di bagian tulang. Dan setelah memakai masker, diizinkan untuk screening test untuk mengukur suhu. Ternyata suhu jemaat tersebut normal dan diizinkan mengikuti ibadah di dalam gereja. Ada juga jemaat yang dengan kerinduan datang ke gereja untuk mengikuti ibadah di dalam gereja. Dan setelah melakukan screening test, ternyata suhu jemaat tersebut di atas normal. Maka diedukasi oleh petugas. Sesuai peraturan si ban bas gerejanta, enda kam harus i rumah nari ikuti ibadah. Berarti la kam sehat, berarti demam kam. Jadi, pan kari tambarndu, melala kam minem. Minggu si si reh kari ras-ras kita ibadah i rumah Tuhan. Bage, jenari i rumah saja. Ada jemaat yang datang ke gereja oleh karena sayang terhadap buah hati dan membawa anak-anak untuk ingin ikut beribadah di dalam gereja. Tapi oleh karena aturan yang ada, petugas akan mengedukasi. Setelah jemaat selesai untuk mengikuti screening test, dan jemaat yang di bawah suhu normal akan dipersilakan untuk memasuki ruangan ibadah dan disambut oleh majelis yang sudah siap untuk menyambut jemaat memasuki ruangan ibadah, sekaligus untuk memberikan pencerahan dan bagaimana memenuhi tempat duduk atau dan bagaimana untuk memakai hand sanitizer sebelum memasuki ruangan ibadah. Begitu jemaat yang sudah dipersilakan memasuki ruangan ibadah yang dipandu oleh majelis, maka jemaat diberitahukan supaya menduduki tempat kursi yang sudah disediakan dan tidak diizinkan untuk menggeser kursi yang sudah disediakan atau diletakkan. Dan bagi jemaat diimbau di dalam mengikuti, selama mengikuti ibadah, tidak diizinkan untuk membuka masker, tetap memakai masker di dalam mengikuti perjalanan ibadah, dan tidak diizinkan untuk berpindah-pindah tempat. Dan bagi jemaat yang ingin keluar, mungkin karena ada urusan sesuatu, maka di dalam gereja GBKP Batu Aji disediakan pintu keluar dua, satu sebelah kiri dan satu sebelah kanan. Pintu sebelah kanan. Kami himbau kepada semua jemaat GBKP Batu Aji, di dalam mengikuti ibadah di dalam gereja, harus tetap mematuhi protokol kesehatan. Dan juga kami himbau, selama mengikuti ibadah di gereja GBKP Batu Aji, tidak diizinkan untuk bersalaman, apalagi berpelukan. Demi untuk kesehatan kita bersama dan demi untuk memutus mata rantai COVID-19. Demikianlah simulasi yang bisa kita lakukan. Tuhan Yesus memberkati.